Ma senti! Senti! Mi stai sentendo? Mi stai sentendo? Mi sentuto? Mi sentuto? Ma sì che caccia, fra! Ma Franchi! Fra di Fra noi! di noi! Da chi sto... Ma sì che caccia, Ya, fra! spugna, è Ma Franchi, Fra di Papuccio! noi! È Papuccio! Fra! Papuccio, fai il bravo! Papuccio, fai il E bravo! Pokémon, e Pokémon! E ne parli quando avremo spugna! L'hai mischiato, Papu? Spugna! Si è fatta tardi e tenimmo fame! Eh beh, Tu che come ti chiami? Spugna! E spugna mi si cicera che mette a posto! E che caccia! Ya, spugna! Ma sì, Lo che sai che... cazzo, fra? Ya, Franchi, Fra di è noi! Papuccio. Senti, ma sai che stai avendo successo, che stai facendo teatro? Ma Oh! tu come fai a sapere? Ah, sai c'era una busta di patane, ti piato 3.000 lire! Ma che belle patane Ma d'oro! che caccia, fa pure a me! Ma sì che caccia, fra! Sì, ma fra chi? Fra di noi, Ah. fra di noi! Senti, ma tu sei sposato? Sì! E lo sai un nero come fa l'amore? No! E allora stasera ritirati mezz'ora prima a casa. Ah, che bella che spugna! Ma... Ma capito, che buoni dici chi? Che dici? Ma Franchi! Fra di noi! Bello! Bello, ma come... Allora, tu mia moglie una sera, mia moglie è una persona per bene. Prima di fare l'amore con me, prima di fare l'amore con me, mi ha fatto aspettare sei mesi. Ho aspettato turno tuo. Ma sì che caccia, Poi fra! spugna, tu te... Te lo chiamo proprio! Fra di noi, fra di noi! Ah. Spugna, senti una cosa, ieri sera ci ho conosciuto due guaglioni. Ah. Senti, domani sera sul tardi tiene che fa? No! E spugna te vado cucco. Scusa, io volevo domandare Poi, questa cosa. lei- Scusa, è ma va, bambina, non incazzare, ragazzina, però. ya. Spugna, non incazzare. Ya, non ti arrabbiare. Non incazzare, me ne- me ne vado solo, non Lascia incazzare. stare, spugna. Eh, no, no, Non vado. lascia stare. No, Ma come te perché tu mi- ah, ah, Spugna no! Spugna no! Oh! Spugna! Sì, vabbè, tu sei cattiva e sconsumata, perché queste cose non si dicono. Oh! È un bambino! Spugna, è un bambino! Eh. Dai, fate la pace, eh. Fate la pace. Orsu, Orsu, dai un bacio a chi vuoi tu. Che è? Icciu. Perché?